O'n i'n edrych allan o ffenast caffi Licious Into Dre pan welish i hi. Oedd hi'n trio, a trio ydy'r gair pwysig yma, oedd hi'n trio ymladd yn erbyn y gwynt er mwyn cyrra top y ramp. Oedd hi'n edrych fel llanast. Ond yn o'beth amdani y bore yna, oedd fel tasa hi dal yn trio tynnu darna o hi hun i mewn mewn amser i gyrraedd y drysa. O'n i newydd fod yn ofio ac oedd gennau rhyw deimlad anifur o'r clorin dal o dan yng nghroen i, felly o'n i'n mynd teimlo'n rhy spes, ond o'n i'n meddwl bod hi'n ofnadwy o dlws. A ti'n teimlo weithiau? Ar ôl chi ddod yn ôl adra, ar ôl symud i, lle bynnag wyt ti wedi symud i, bod na elfennau o chdi dy hun sy'n just ddim yn dod efo chdi yn y ces? Dwi ti'n mynd gadael nhw ar ôl ar bwrpas, ond fel sa chdi chwaith beth yn disgwyl i gweld mewn hwngen fyny yn wardrobe blent yn dod i. Fel a dwi wedi teimlo, beth bynnag. Nes i orffan ymhanad a troi yn meddwl at y diwrnod hollol ddiflas oedd gen i ymlaen i, sef helpu'n chwaer alwenna i beintio llofft y babi newydd. Os yw unrhyw beth mwy boring na peintio? O'n i hanner ffordd i lawr y ramp yn trio meddwl am ffyrdd, so'n i metru taflu paent dros yn chwaer a nid iddo fedrych fod amwain, pan nes i glwad llais yn gweiddio na fi. Hei, excuse me! Hi oedd o, y ferch o'n i wedi bod yn syllu ar mwyn ffordd slightly creepy drwy ffenast y caffi. O, diolch! Sgen ti enw? Oedd hi'n edrych yn y fi fel bod ni'n ganol rhannu cyfrinach. Ceri! Ti'n hyd heno, Ceri? O'n i'n teimlo fel bod fi wedi cael yn hitio gan dren, a dwi'n meddwl gymerodd ei biti dros da fi, achos nath i neidio mewn yn syth, hefo, os wyt ti'n rhydd am saith, o'n i'n meddwl mynd i'r ankles i am drink. O'n i'n teimlo fel bod fi mewn rhyw ffilm Americanaidd, a wedyn, mewn sioc gwirioneddol i fi fy hun, nes i hanner gweiddi ar ei hôl hi. Sut ydych chi'n gwybod? Nes i wolch di'n ffinast. O'n i'n teimlo fel bod y clorin wedi llosgu haen yng nghroen i ffwrdd. Dwi'n rhoi teimlo mor exposed. Ond dwi'n meddwl swn i wedi medru gwylio hi'n cerdded yn bellach i mewn i ddyfnroedd y ganolfan am byth. Faint o bobl sy'n breuddwydio am rhywbeth fel hynna i ddigwydd? Rhywun yn just dangos diddordeb yna chdi allan o'n unlla. A rhywun mae gen ti wirioneddol ddiddordeb yn hefyd, ac i'r peth ddigwydd adra yn Gaernarfon o bob man. Mae'r holl beth jyst yn mynd yn erbyn pob logic. Ond dwi'n trio rhoi'r peth allan o'n meddwl. Dydy alwenna methu peintio achos y bump. Dydy methu wneud y skirtings achos y bump, ond be mae hi yn methu wneud ydy gweiddio arna fi bob tro mae'n teimlo fel bod fi'n peintio ffrong. Ond dros amser cinio, mae'r ddwy nhw'n ei ddistaw ac ges i'r teimlad overwhelming ma o fod angen siarad efo rhywun oedd yn rili nabod fi. Felly nes i daflu pwyll i'r gwynt a deud bob dim wrth alwenna na ddigwydd y bore yna. Ac y peth da am siarad efo alwenna ydy, dydy mentori ar draws. Mae'n un o'r pobl yna lle ti'n really teimlo fel bo hi'n gwrando yna chdi. O, hogan Cheryl! Ond dyn nhw'n alwenna, Freya ydy enw hogan Cheryl. Nath hi mynd i Gaer i brifysgol i astudio gyfraith, ond nath hi adael ar ôl un tymor i fynd i drafeilio'r byd. Mae dwy flynedd yn hyn a fi, a gath hi 2C ac 1A yn ei lefel A. Ac mae adra ar hyn o bryd i hel pres ar gyfer ei thrip nesaf i Thailand yn yr haf. Ond yn ôl alwenna, dydy Freya erioed wedi dod â neb adra i rhieni a ddim yn un am berthnasoedd serious.
ydy hi wedi cael yr un lowdown amdana fi. Hogan enid, byw yn Llundan, gweithio fel arlunydd, dau, by, un A yn ei lefel A, licio nofio. Os e unrhyw beth yn fanna fysa'n gwneud i unrhyw un, wel fi yn feiniadol. Ac o'n i rili eisiau dod i nabod yr hogan ma. Hogan oedd yn galefantio dros y byd yn mynd i Thailand. Oedd y mywyd i o'n morning commute i'r studio ac wedyn rhithro adrain cwti ddarllen yn swnio reit ddiflas o gymhariaeth. Mae Lwena'n gofyn yn rhy aml os ydw i'n mynd i fynd i gyfarfod Hogan Cheryl. Dwi'n just yn wybod i hi. Na'r gwir ydy. Mi ydw i rili, rili, isio mynd. Mae wedi bod yn hydoedd hes fi fynd ar ddet go iawn. Ella mod i'n meddwl am y peth yn hollol rong. Ella mae ni ddet go iawn ydy hwn. Ella mae jyst eisiau ffrind newydd, mae Freya. Ella. Shit. Os ydw i'n mynd heno, beth dwi'n wisgo? Dwi'n mynd i ddod yn byd neis atro fo fi, achos o'n i'n gwybod bod fi'n mond yma i fod yn handi yma yn ei alwena. Pedwar par o leggings yoga. Un par o jeans di, tri t-shirts a hoodie, a beth yw'n costiwm. Bob un yn hen a di ffeidio. Ella bod gen i amser i redeg i Bangor, i nôl beth i wisgo, i ella fynd ar ddet, sydd mwy na thebyg ddim yn ddet go iawn, efo rhywun o'n i wedi gorfod gofyn wrth fy chwaer i ymwybodaeth amdani. Dwi'n mylicio bod hyn wedi sleifio mewn i mywyd i adra. Dydy pethau fel hyn ddim i fod i ddigwydd yn fama. Dwi'n misio mwy o esgusodion i reid gwreiddiau lawr yma. Nes i'n wneud penderfyniad pendant i symud i ffwrdd a creu bywyd newydd i fi fy hun, ond dyna beth ddigwyddodd a dwi'n meddwl bod y bywyd newydd na'n cynnwys fi yn dod adra pob weekend i weld yng nghariad. Na, nes i ddod adra i helpu Elwena. Ddim i ffyrtio efo lifeguards, felly dylse fi ddim bod yn meddwl am syniadau gwirion fel mynd i Bangor i ffeindio dillad. Ti ffansi mynd i pictures heno? So ti'n penderfynu fod yn boring, do? Dwi wedi clywed bod y ffilm Marvel newydd na dda. Ti wedi bod yn bed y hun am ages, Wanker. Mae'r hen bryd i chdi ddech chi'n mynd ati eto. Hyd yr oed yna just one-off di hwn. Ti angen callio. Di pethau fel hyn ddim yn digwydd bob dydd. Mae'n neud o swnio mor syml. Mae'n mynd ar y date ma yn golygu mwy na rhyw flirtio ysgaf. Mae'n mynd ar y date ma yn golygu bod fi'n barod i fod ar rhan yma o fi fy hun adra. Wbeth o'n i'n rioed yn meddwl fyswn i'n neud o blaen. Dwi wastad wedi teimlo yn wahanol adra. Fel bod yna elfenna o fi fy hun, dwi jyst ddim eisiau dangos. Dwi'n meddylfryd pobl fyny fama, jyst ddim yr un peth. Yn Llundan, dwi'n teimlo'n anonymous, fel bod fi'n medru wneud unrhyw beth heb rhagfarn. Ond yn fama, dwi ddim yn berson fi fy hun, dwi'n hogan enid neu yn chwaer alwena a dwi'n teimlo fel bod pawb yn gwylio fi. Ar diwedd y dydd, mae pawb jyst eisiau perthyn, dydy. Ella na hwn di'n hyfla fi i fi berthyn adra o'r diwedd. Neu allai fydd hwn jyst yn un diod. Sgaf fi'n byd i wisgo? Gyd i fenthyg.
iawn ta.